long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! NESO long live! Long live, long live! NESO long live! Long live, long live! NESO long live! Long live, long live! We want peace in Manipur. We want peace in Manipur. We want peace in Manipur. In Manipur. We want peace. In Manipur. We want peace. We want peace. In Manipur. We want peace. In Manipur. Chwng tini TSF, NESO ni part of organization khlaio. Chwng jotoni swgo Manipur hao twmangwi tong. More than 7 weeks kakha. Takswk jora aro violence wng tongo. Chwng tini NESO bai dagejagwi chwng tini TSF boni part of organization wngwi chwng kaisa candle light vigil chwng oro khailai tongo. Tani homale chwng NESO ni wngwibo tei TSF ni wngwibo chwng muchugo je Manipur hao tei waisa peace hai khe khakchangma phirogwi phaithung hwnwi. Chwng Government of India no koinai, borok omta hai khe negligent khai tongmani, sak nangya wngwi cherya wngwi tongmani, borok mokol kaikya wngthung. Tani homale chwng nugo, few years back Delhi go violence wngmani, hai phano aro immediately no solve khai rwjago. Tangwi North East hai hao Government of India aswk sak nangya wngwi 7 weeks, more than 49 days wngkha violence tak phano wng tongkho. Chwng appeal khainai Government of India daitino borok no solution khaikha wngthung. Tani homale chwng muchugo chini North East hao khakchangma haya khe peace tongkha wngthung hwnwi. Chwng Manipur hani borokno bo koinai, we appeal the people of Manipur also to bring peace again and harmony. As we, the Northeastern, and we TSF and NESO, we stand with you all. We appeal you all to bring peace again. Today's candlelight vigil is throughout the Northeast, organized by NESO. And as a member organization of NESO, the TSF is holding this candlelight vigil in Tripura, in the state capital of Tripura, that is Agartala. Now, this candlelight vigil is to seek peace in Manipur. I think since 3rd of May, if I'm not wrong, today is the maybe more than 50 days, I guess, unrest is going on. So we request the central government, especially the Prime Minister, to interfere in the case in Manipur and bring peace in Manipur. So, as a student organization, we request every organization, every community, every ethnic groups to go for peace and peace be resolved in Manipur so that normal life can begin there. Because as a student organization, the whole of Manipur, not only in Imphal but almost every part of Manipur, though not very much affected, the education system, the other administrative system has almost broken down. So we want the Prime Minister to intervene in the matter and bring peace in Manipur.